D'Europe ou bien d'Asie comme des Amériques, chaque Saint-Valentin, aussi différent soit-il par son nom ou sa coutume propre, désire être le seul, l'unique. Peut-être l'ange gardien qui veille sur les amours. Pourquoi pas Cupidon ou Eros qui réveille l'amour d'un cœur qui fut un jour enlevé, envolé, dérobé lors d'une longue veille, un sommeil et un rêve. Écoute la vraie histoire de Saint-Valentin dans la quête de cœur désir, qui est peut-être la tienne, après la vidéo. Verseau, bonjour pour Valentin 2021. Alors Valentin avec vous, eh bien, il y a de la libido, il y a du charisme dans l'air avec le diable. Waouh, il y a quelque chose qui va se libérer, beaucoup de sexualité, d'attirance sexuelle, vos désirs vont se réaliser, il y a une puissance érotique extraordinaire et des passions inavouées. Alors peut-être est-ce le moment de donner ces passions, de les dire, ces passions, de les dévoiler, de faire des déclarations. En tout cas, eh bien, avec ce roi d'épée qui est là, il y a beaucoup d'ambition amoureuse. Vous allez réaliser vos objectifs parce qu'on parle de réussite. Il y a beaucoup d'énergie avec ce roi d'épée. Ce roi d'épée, eh bien, lui, il est dans le discernement. Il n'est pas foufou, il rayonne et vous allez rayonner. Et vous allez trancher dans vos objectifs amoureux. Vous savez ce que vous voulez. Vous voulez quelque chose de juste, parce que le roi d'épée, il est dans la justice. C'est le roi Salomon, là. Et vous allez, comment pourrais-je dire, vous adapter. Vous allez vous adapter. Vous allez avoir avec ce 6 d'épée cette idée de s'adapter, de prendre ses responsabilités. Vous allez aller vers le voyage nouveau, la nouvelle aventure, des nouvelles connaissances, une nouvelle connaissance amoureuse, une nouvelle entreprise amoureuse. Parce que vous, l'amour, eh bien, c'est une entreprise dans la découverte romantique. C'est-à-dire que vous êtes un roi. Alors, bien sûr, il y a un peu d'anxiété quand même. Vous êtes un roi, vous êtes un homme ou une femme, bien sûr. Alors, il y a quelques limitations qui sont là, bien sûr, mais ne laissez pas vos angoisses vous dépasser, cultivez la bonne énergie de ce diable, la bonne énergie, l'énergie positive pour peut-être franchir l'inconscient et sortir des refoulements, des peurs, des angoisses, non libérer tout ce qui est positif, ayez confiance, sortez d'un certain malaise. Il y a une idée peut-être d'une dépendance aussi, d'une certaine façon de vivre l'amour, si on a une sexualité débridée, entre guillemets. Voyez, soyez plus apaisés, soyez ce roi d'épée, là, ce roi d'épée qui s'épanouit. Alors, le roi d'épée, il brandit une épée. Il y a encore beaucoup d'épée là-dedans, beaucoup d'énergie, beaucoup d'amour, de libido pour vous, Verseau. En tout cas, il y a quelque chose de très beau. Vous allez engager une nouvelle aventure et on parle de romantisme, là. On parle de romantisme. Je vous félicite, vraiment. Bravo, bravo tout simplement. Vous savez trancher quand il est question d'amour, je pourrais dire bravo vous Verseau, je vous souhaite le meilleur. Je vous laisse aussi avec Cœur Désir pour connaître la vraie histoire de Valentin. Merci infiniment et très belle Saint-Valentin. Cœur Désir. Dans un temps qui n'appartient qu'à lui, Cœur fut un jour enlevé, dérobé lors d'une longue veille, un sommeil et un rêve. Cœur partit à sa recherche avec Désir son maître. Désir était chevaleresque, sur son coursier blanc il voulait guerroyer pour aider Cœur ailé. D'un destin banal de tout cœur épris, Cœur et Désir allaient faire de leur quête d'amour une épopée commune à chacun et à chacune, peut-être est-ce la tienne. Les pas de Cœur et de Désir les menèrent très vite dans un petit pays que l'on ne nommait pas. Pays ensoleillé où les vents nombreux criaient et murmuraient aux oreilles des fous la voix empruntée à leur cœur épris d'amour. Cœur et Désir furent vite conduits dans la vallée d'un fleuve impétueux par un cri froid et sec que l'on nommait Mistral. Tout près d'une colline, Espérance attendait, impatiente, devant une haie de cyprès qui courbèrent leurs têtes pour former un dé qui les mirent à l'abri du vent qui hurlait en rafales. Mes rivales les avaient devancés. Espérance fut déçue, mais Cœur confiant, craignant de se perdre 2 fois, s'esquiva à l'écart, arrêté par Désir qui retint son coursier. Désir entra en lice tel un chevalier preux qui doit venger l'offense dans l'habit blanc de pureté de l'âme, comme unique armure pour Cœur renoncement dans sa cuirasse noire. L'affrontement terrible laissa Désir blessé, mais toutefois vainqueur.
Rivadater ne se releva pas, sachant que cœur sincère doit sans faute gagner. Cœur et désir reprirent le chemin conduit par Lombarde suivi de Bise. Perdus dans la tempête, cœur et désir égarèrent un temps leurs pas. Guidés par désir cependant, cœur perdu semblait être un fantôme qui n'a peur que de lui. Des montagnes immenses, qu'aucun homme, tant humain qu'il puisse être, n'avait jamais franchies, les stoppèrent bientôt dans un vent sec et tiède, aidés de fortes pluies qui giflaient leurs visages. Cœur perdu enfonça sa calotte de feutre sur sa tête penchée et désir rabattit son homme ruisselant. Il était bien tard, la journée finissait et le soleil donnait ses derniers rayons. Quand, entre chien et loup, une lumière soudaine, venue tout droit du ciel, leur désigna une pierre dressée. Désir entraîna Cœur jusqu'à elle pour se parer des vents qui criaient si fort que l'on n'entendait rien. La nuit fut longue pour Cœur à nouveau enlevé, envolé, dérobé lors d'une longue veille, un sommeil et un rêve. Mais un matin radieux fit vite s'éloigner des images mauvaises, éclairant d'un soleil généreux quelques mots sur la pierre qui parlait d'amour. Cœur confiant entraîna Désir dans sa quête en le devançant, disant que les vents étaient tous leurs amis. Le vent entendit l'appel et modéra ses ardeurs pour les emporter en douceur vers Ponant l'inconnu. Mais à l'espoir naïf de Cœur confiant succéda l'abandon quand, dans un souffle léger, ce nouvel ami leur donna une rencontre étrange. Dans un antre de douleur se tenait jalousie. Cœur tristesse ne pouvait l'affronter, Désir doutait de lui. Tous deux se jaugèrent longuement pour savoir qui pourrait être vainqueur dans ce tournoi de frères. L'obstacle était bien grand, plus que les hautes montagnes et les vents réunis. Cœur tristesse s'appartenait comme un refuge ultime et Désir, quant à lui, voulait homme-animal marquer son territoire. Instinct de survie quand on doute de tout, que seule une douleur fait que l'on est vivant. L'antre barrait la route et si petit qu'il fut, il grandissait très vite entre Cœur et Désir. Jalousie les tenait dos à dos comme griffons affrontés venus de contrées fantastiques, mi-aigle et mi-lion qui gardaient la prison construite par eux-mêmes dans un dégoût si grand pour Cœur qui regrettait que Désir fût vivant. Cependant, lorsque l'on n'entend plus rien, qu'un désert sans frontières a bien plus d'eau que vous, une gifle salutaire vient à votre secours. C'est Grec qui est venu, les faisant se tourner en une volte-face. Puis la neige est tombée, rouscaillant en silence pour les réconcilier. Mais tout était à faire, car bien vite Cœur souci prit le pas sur Désir en offensant l'amour. Pour Désir, il était l'heure de reprendre la route. Mais quelle devait-elle être, quand Cœur souci multipliait les doutes et les voies sans issue? C'est encore un vent appelé Sirocco qui est venu de terre lointaine, endurant et solide, pour avoir traversé sans faillir une mer dont d'aucuns disaient qu'elle lui appartenait. Sa rudesse fit fondre en un clin d'œil la neige qui couvrait comme une chape lourde les épaules de Cœur et de Désir, en repoussant la saison où la terre repose. La nature se changea en couleur flamboyante du rouge de la passion et Cœur vaillant partit à sa conquête avec Désir ardent. Arrivés aux portes d'une citadelle cernée de hautes murailles, Cœur et Désir s'informèrent auprès de quelques âmes errantes pour savoir qui tenait le bastion. Personne ne répondit. Personne sauf une jeune enfant qui leur dit ce qui suit. C'est un mal terrible qui lèche et qui dévore. Il retient prisonnières nos mères et nos sœurs. Il n'en fallait pas davantage à Cœur vaillant pour prendre l'habit blanc de Désir et le haut, mais aussi son coursier. Deux en un réunis, ils sapèrent la muraille et effondrèrent les murs aidés par tous les vents, de Mistral à Bise, de Lombarde à Levant, de Ponant à Grec, et avec Sirocco, ils envoyèrent le mal et ses sujets nombreux brûlés dans les enfers d'où l'on ne revient pas. Désir s'éloigna sans mot dire, laissant toute sa place à Cœur vaillant, qui ouvrit les portes aux malheureux, qui vivaient hors des murs avant de libérer leur mère et leur sœur, et puis, dans une geôle sombre, allongé sur le sol, il découvrit son cœur. Cœur vaillant construisit un écrin pour son cœur, envolé, dérobé lors d'une longue veille, un sommeil et un rêve, afin de le garder libre à tout jamais. Les habitants appelèrent cette ville Valence en l'honneur de leur libérateur et valentinois ils furent. Puis ils ajoutèrent un saint à leur calendrier,
en souvenir de lui. C'est ainsi que lorsque l'amour s'arrête sur un cœur et que se réveille la terre prête à recevoir, un saint dit Valentin, à cœur vaillant pour tous.